Kitaka na mata ni yalomu na wekamu. Na Kalou se bera vakadua ni se bau veisau. Kavoro na tavutu na tawa. Let us sing together tonight. Let us worship Him tonight. Let us believe together tonight that God is here to meet your need. Whether you are in the foreshore, you along the seawall, from the Tikos, from School Park, from the roadside, from your living room, from overseas, watching through television or Facebook Live. Hallelujah! Dolava na yalomu, dolava. Vakarautaka na mata ni yalomu. Sere vata mai, sere vata mai. Me vakacerecerei. Sa ra duri tu nikua na kavoro, vakanada ko iko ira na wekamu. Kavoro ni matavuvale, tagi dula mai vale. Sega beka na kakana, dela ni teveli, struggle tiko na bula. You are in the right place. Vakila na iserau, vakila na ilumu veiwekani. Sega ni dau veidiridaini na Kalou. Sega. Ni sa Kalou. Ke sa oti nomu vakacacabo, let us sing together. Ke sa oti nomu vakacacabo, sere mai. Mai rokova. Ka doka. Ka doka. Me laveti. Na yaca tale. Io, mai cuva. Mai cuva masuta. Vakadua tale kena iotioti, laga taucoko. Vakarau lutu na nona vosa. Me laveti. Na yaca tale. Io, mai cuva. Mai cuva masuta. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ena lutu vei keimami. Foreshore, vakatalega kina era na sarava mai na television, na Facebook. Vinaka vakalevu era tu na yasa ni baravi, era tu na veipaki Suva. Keimami na vakarau rogoca nomuni vosa, ni vosa na neimami Kalou. Baleta na nomuni vosa sa cina ki na yavai keimami, sa rarama ki na neimami sala. Nomuni vosa nikua ena veivakabulai. Nomuni vosa nikua e kauta mai na sautu, na saulagilagi. Nomuni vosa nikua ena kauta mai na vuabale. Vinaka vakalevu Turaga, baleta na nomuni vosa e dau kauta ga mai na bula ki vei keimami ena siga vinaka. Malai na co, mira sara na kena sena. Ia na vosa ni noda Kalou sa tudei tu ga ka tawamudu. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vosa vei keimami nikua. Vinaka vakalevu Turaga na tukuni yalo vinaka keimami rogoca. Vinaka vakalevu na items keimami sarava. Vinaka vakalevu Turaga na sere keimami vakayaloqaqataki kina. Keimami sa doka, rokova na ilumu vakalomalagi ena loma ni vanua oqo. We treasure, we acknowledge, we appreciate the anointing in this place. Hallelujah. Thank you, Jesus. This is our prayer. We give you the glory, the honor, the praises. In Jesus' wonderful name we pray. And somebody shout amen. Somebody shout amen. Rawa ni toro sobu nomu idabedabe. Lululu vei koya drau sega ni lako vata mai, so koya da dabe tiko e yasamu, so wonderful. Veikidavaki tale vakadua vei keda vakarorogo na Seawall, Foreshore, e Suva, yaco sara na Tiko Restaurant, Sukuna Park. Ka vaka tale ga kina vei keda vakarorogo mai na veitutu ni sala. Sega ni guilecava vei keda vakarorogo tu mai na Facebook, na veiyasai vuravura. Vei keda sarasara tu mai na television, I take this time to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Emeni. Maleka na rogoca tiko na tukuni yalo mai Kadavu, se vakaevei? Vakauasivi ni ra vosa tiko vakanodra, se vakaevei? Emeni. Ni ra vosa vakanodra, vaka era talaucaka sara ga mai na ka sara ga e tu i loma. Haleluya. Totoka, e? Emeni. Ya na ka e vinaka kina na Kalou oqo, ni o koya e dau vunitaka tu na ka. Dua na gauna a dua tu ga na vosa. Qai cakava na Kalou mai Pepeli. Qai cakava na Kalou mai Pepeli me dui vosavosa. Baleta na tamata sa dokadoka, sa qaciqacia mai. Era sa via yaco vua na Kalou ena nodra cakacaka ga vakatamata. Emeni. E rua na ka e yaco ena noda via yaco vua na Kalou. Dua na nomu ituvatuva vakatamata, ena kauta mai na dui vosavosa. Na veiseyaki kei na veisevaki. Ni ko lomana na Kalou ena nona ituvatuva ni talairawarawa. See, two methods, eh? One was used by Abram, one was used by Nimrod. Nimrod o koya ka vakavuna na gauna e oti kina na waluvu levu, dua na turaga na yacana o Nimrod. Qai tukuna, meda tara, meda lako vua na Kalou. A qai tara vale, tara vale, tara vale, tara vale, tara vale, tara vale. Tara vale. Era via yaco vua na Kalou ena nodra cakacaka. No, you go to God through spirit and in truth, not physical. Emeni. Cava e yaco? Ra tayana ga mai cake, dui vosavosa. Sa da mai dui vosavosa tu i Viti nikua, vuravura nikua. Baleta sara ga cava? Me signify taka vei keda na via yaco vua na Kalou, nomu vuku, nomu kila ka. Ia e dua e via yaco vua na Kalou ena talairawarawa. Kaya na Kalou vei Eparama, biuta na nomu vanua, biuti ira na wekamu, biuta na vale ni tamamu. Lako ki na dua na vanua au na vosa kina vei iko. Era taroga na tamata, Epa, keu na biuta vakaviti, Epa, o lako i vei? Au lako ki na dua na vanua au sega ni kila. Where are you going? I'm going to a place I do not know. He said for me to go, he will show me later. 25 years later, sa qai vakaraitaka na Kalou mai Moraia, Jerusalemi nikua. Emeni. Sa rui vinaka na Turaga, se vakaevei? Io. Ulutaga au na mai tomana tiko nikua, na nona dau beca na tamata. Ni sa beca na tamata na Kalou. Matai ni Samuela, wiliki vei keda, wase 2, tikina e 30, sa vosa na Kalou vei Ilai, Ilai, au nanuma sara ga ni ko iko kei ira kece nomu kawa era sa na noqu bete ka tawamudu. Ia ena vuku ni talaidredre o iko kei iratou na veitamani, sa kua sara ga vei au. Baleta o yau na Kalou, au vakarokorokotaki ira era vakarokorokotaki au. Ilai, ni dua sa beci au, au na beca tale ga. Vinaka cake me ra beci iko na tamata, kua ga ni beci iko na Kalou. Vosa na Kalou vei Sakaraia, Luke na kena wase e 1. Vosa vei Sakaraia kei Ilisapeci, kemudrau sa qase, kemudrau se bera ni vakaluveni. Sa voleka na 60, 70. Ia nanuma, vakarau sucu ena bukete ko Ilisapeci. Ena vakasucuma dua na gone tagane, vakayacani koya ko Joni. Emeni. Haleluya. Ia rogoca, me tabu wai ni tabu yaqona. Baleta ena veilumuti na Kalou mai na kete i tinana. Ena via levu tu ga ko koya ena mata ni tamata, ena mata ni Turaga. Ena sega ni via levu ena mata ni tamata. Ena vakalesui, ena tiko vei koya na yalo kau a solia vei Ilaija. Ena qai vakalesui ira na Isireli ki na nodra Kalou dina. Lai vakawilika mai Luke 1, mai na tikina e 3, tikina e 13, yaco sara tikina e 17. Emeni. Sakaraia, no wine, no strong drink, because the Holy Spirit will anoint the baby from the womb. He'll be great in the eyes of God, not in man. Ya na vuna e musu kina na domona. Vunau vakadodonu ko Joni. Vunautaka tiko o koya, lasa i tuba. Beca na Kalou, drivadriva. Emeni. Emeni. Kaya vei keda na iVola Tabu, ena qai vakalesui ira na nona tamata na Isireli ki na nodra Kalou dina. Ya na vuna na gauna e basika kina o Jisu, eratou sa lako cake tiko i Sisaria Filipi. Sa qai taro ko Jisu, a cava era kaya na tamata se ko cei ko i au? E so era kaya kemuni ko Ilaija. Oi. So era kaya kemuni ko Joni. Why the same? Because the spirit of vunau vakadodonu. So era kaya kemuni ko Ilaija. So era kaya kemuni ko Joni. So era kaya kemuni na parofita tale eso. Ya o Isikeli, o Jeremaia, Taniela. Sa qai kaya o koya, qori na ka era kaya ko ira tiko mai tuba. A cava kemudou kaya kemudou? Kemudou, a cava dou kaya? Sa qai kaya ko Pita, rogoca, kemuni na Mesaia, na Luve ni Kalou bula. Kaya ko koya vei Pita, kua sara ni ko kaya vei dua, tiko lo vei iko. Ena yaco mai na gauna ena qai vakatakilai kina. Emeni. Emeni. Vinaka cake me ra kaseti iko na tamata. Vinaka cake me ra vuki tani na tamata. Vinaka cake me ra dusi iko na tamata. Kua ga ni beci iko na Kalou. Na ka vakadomobula ena gauna sa beci iko kina na Kalou. Ko iko kei na nomu kawa. You and your people. Emeni. De dua e beci Viti tiko na Kalou. Sa ra lako mai ko ira kai matanitu tani, era sa mai nodra taucoko e vanua vinaka. Kua ni cati ira, kua ni beitaki ira, kua ni dusi ira, kua ni lomacataki ira. De dua o keda na kai Viti da beca tiko na Kalou. Caka ga na lotu me rawa, caka ga na lotu na Siga Tabu, sau ga ni taro. Emeni. Emeni. Kaya ko koya, if my people who are called by my name humble themselves and pray and turn away from their wicked ways. Na wicked ways ya na vakatevoro. That's why the Lord said that when you worship the devil, you will receive the portion from the devil. Always behind, always poor, always struggle. Ai kuri tu ni ca, pickpocket, steptaki taxi, moku driver. If my people who are called by my name. Iko kila na itukutuku ni ira na uceguru, cerugulu, ira na luve ni taukei. Ni sa beci iko na Kalou ena drodro. Baleta ya na italanoa ko vakarau rogoca nikua. Na gauna e beci Keni kina na Kalou. Rogoca me na vua wiliki vei keda. Baleta vuna ya yavutaki tiko kina na imatai ni curse. Apart from Adam and Eve, na curse e yaco ena vakacabo isoro i Keni vata kei Epeli. Rogoca, baleta vuna au na vunau kina. A rau sa veiyacovi ko Atama kei Ivi na watina. A sa kunekune ko koya. A sa vakasucumi Keni. Keni. A sa kaya, au sa rawata e dua na tagane mai vei Jiova. A sa vakasucu tale, ka vakasucumi Epeli na tacina. Ia ko Epeli sa dau vaka na sipi, a sa dau caka were ko Keni. Sa oti e bogi vica sa qai kauta mai ko Keni eso na vuata ni vanua me imadrali vei Jiova. Ko Epeli tale ga sa kauta mai eso na ulumatua ni nona sipi, kei na so na kedra uro, a sa vakadonui Epeli ko Jiova kei na nona imadrali. Sa rokovi ko Epeli, sa beci ko Keni. Mai, toso sara. Ia ka sa sega ni vakadonui Keni ko koya se na nona imadrali. A sa cudru vakalevu ko Keni. Cudru ko Keni. A cava e cudru kina, a cava e cudru kina? Na style ni nona vakacabo isoro. Na style ni nona lotu. Na style, na vakacabo isoro, se na sacrifice ya na lotu. Mai, toso sara talatala qase. A sa rai duatani na matana. A sa kaya vei Keni ko Jiova, a cava ko sa cudru kina? Ka cava ko sa rai duatani kina na matamu? Kevaka ko sa caka vinaka ko sa sega li ni vinakati? Ia kevaka ko sa sega ni caka vinaka, sa koto mai na ivalavala ca mai na katuba. Ia ena qaravi iko ko koya, ko na lewai koya tale ga. Mai, toso, toso. A sa kaya vei Epeli na tacina ko Keni, drau lako ki na were. Ia ni rau sa tiko ena were, sa qai tu cake ko Keni vei Epeli na tacina, ka vakamatei koya. Same father, same mother. Duri cake, cabata na tacina. Ni gauna e curse-taki iko kina na Kalou, baleta na style ni nomu qaravi Kalou. Matai, vuvu. Karua, lomaca. Kena ikatolu, boriborisi. Kena ikava, veivala. Vakasucumi laba. Emeni. Ni curse-taki, rogoca, na tamata curse-taki, nanuma tiko qo. Jealous, envy, anger, fighting, murderer. Kena ibalebale, vakacabo isoro sega ni taleitaki. Ni sa curse-taki iko na Kalou, baleta na style ni nomu vakacabo isoro. Na marau, na reki ko vakasaqara e yali. Emeni. Kaya na iVola Tabu, dou sa sowa ena mataka caca, berabera ni vakacegu, kania na madrai ni oca. Ia na Kalou e solia ga na moce vei koya sa lomana. A raica ga sa 24 hours tu na taxi, 24 hours na barbecue. Sega ni dua na tubu. Dua na siga keitou lako na barbecue mai Nabua. Keitou lai voli barbecue, o ratou veitalanoa sara kei Tala Ben. O ratou na veikilai vei ratou, io, o ratou mai Macandrew. Oi. Sa barbecue mai ko Tua, barbecue ko Ta, ratou sa mai barbecue na gone, ratou sa barbecue tale tu qo makubuna. Ni curse-taki iko na Kalou, there is no prosperity. Emeni. Emeni. O toro tiko, o toro tiko. Au vosa tiko qo. Au sa dau beci ira era beci au. Kaya vei keda na iVola Tabu, nodrau vakacabo isoro, o Keni e kauta mai eso na vuata. Au a vakamacala kina vakalailai na macawa sa oti. O Keni e kauta ga mai eso ga na vuata. Ia o Epeli e kauta mai na ulumatua kei na cava? Kei na tikina e uro. E dua e caka lotu ga me rawa. Iko lotu beka ga mai na rawa. Baleta ga ni ko New Methodist. Baleta ga ni Siga Tabu. Baleta ga ni ko dau mai item. Emeni. Ya na vuna e voli kina na television. To serve the people of Fiji from Monday to Monday. That's why we go to the FBC. We pay a lot of money. Why? To serve the people of Fiji with the word of God. We spend a lot of money on sharing the word. But ya ga na ka ko kacivi kina. Ia na Kalou e raica tiko na vakacabo isoro. God is looking at sacrifice. Are you just bring anyhow, or do you treasure? Emeni. Emeni. Talaqase. Na vanua ko au yacova kina, qai wiliki mada yani vakalailai mada. A sa kaya vei Keni ko Jiova. A sa kaya vei Keni ko Jiova, o Jiova. Mai, a cava e kaya? Sa i vei na tacimu ko Epeli? I vei a tacimu? A sa kaya ko koya, au sa sega ni kila. Koi au beka na ivakatawa i taciqu? Au tou kila. Koi au beka ivakatawa i taciqu? Cava o kaya tiko? Au tou kila i taciqu. Rau veitacini. Na yacana tu na Big Brother syndrome. Emeni. Qarauna keda dau mada mai na lotu. Me so na yalo vou me lako mai me vinaka tiko e lomu. Baleta kevaka e sega ena tiko vei iko na Big Brother syndrome. I vei o taciqu? Na ka e via kaya tiko o Keni, ko ulumatua. Koi oqo mada mai, koi oqo qase. Au tou kilai Epeli. Mai, rogoca, rogoca ka qai kaya na Kalou. A sa kaya ko koya, a cava sa kitaka? A dra ni tacimu sa tagi mai vei au mai na qele. Ni rogoca, ni ko via muduka e dua tamata dau qaravi Kalou, na nona dra ena tagi tiko mai. His blood is crying from the ground. Are you telling me you don't know your brother? What about this? His blood is crying to me from the ground. Nodra dra na tamata yalododonu, qarauna. Qarauna. Emeni. Qarauna, kakua ni ko vosataka dua na nomu neighbor. Vanua ni cakacaka, qarauna mo kakua ni kaseta e dua nomu workmate. Baleta ko sega ni kila na levolo ni nodra qaravi Kalou. De dua e tagi tiko mai na nona dra vei Jiova. Ko rai toka ga sa promote. Ko rai toka ga sa tadola. Ko rai toka ga sa degree. Ko rai toka ga sa master. Ko rai toka ga sa tabarua nona vale. Ko rai toka ga sa vakamotoka. Ko rai toka ga ratou sa lako luvena. E dua na veiwekani e tiko na loma ca kei na dravudravua, o rau qo rau veiwekani tiko. O rau cousins. Qarauna. Kakua ni vakatara me beci iko na Kalou. Talatala, na cava mo cakava? Qarauna nomu vakacabo isoro. Nomu zone, nomu worship center. Gauna ni nomudou vuli meke. Kua ni ko beca. Iko sega ni mai meke tiko ki na NCF. Iko sega ni meke tiko vei keirau. Iko sega ni meke tiko vei ira na sarava mai na television. Iko meke tiko vua na Kalou. Do it right. Na vakacabo isoro ya e caka tiko vua na Kalou. That's why Abel do his best. The firstborn and the best part. Iko kena lako ga mai tauca ga mai qo, qo waqa qo. Koya e kauta mai na vunikau. So beka misika tu a beka. So e cula tu a manumanu. Na vakacabo isoro ga tu cakava tiko. Katakata ga siga tu yali, tau ga lagi tu yali. Emeni. Kaya vei koya toka yasamu, koya au qaravi Kalou tiko vaka Epeli. A? Emeni. Kaya vei koya, kaya vei koya, e au qaravi Kalou tiko vaka Epeli. E cula tiko vei au e dua na kote e dui roka. Haleluya. Emeni. Kila na tamata yalododonu. Haleluya. E yaco mada ga kina nona sui na ilumu. Gauna era sa biubiu kina na Isireli mai Ijipita, era lai kelia na ibulubulu nei Josefa, era qai kauta mai na nona sui. Qarauna mo kakua ni coqa, kakua ni takosova e dua na tamata yalododonu. Emeni. Emeni. Dua na keitou a tiko mai Kinoya, keitou dau lai lotu tiko e dua na valenilotu i kea. Au dau nanuma tiko e dua na marama, marama ni Lau. Ni dau bula ga sere, sa dau vaka emeni, vaka aleluya, dau vaka speaking tongue tu. O ira na cauravou mai Kinoya era lako yani ra vakamokuta na ligana. Au sa donui e rua na Siga Tabu o koya e tuberi i tuba. Gauna au sega ni kila tu kina cava speaking tongue, au se vou sara, au sa qai soli bula ga. Keitou sa tekivu lai lotu i Kinoya. Ni keitou lotu Wesele ga, keitou lako na Sarosaro Methodist Church. Au sa mai cakacaka vakaitalatala, au qai nanuma lesu na bui ni gone qo. Baleta au raica nona ilevu, na kena irairai. Vakataka sara ga na tinaqu. Marama lailai toka ga Uluwai. Au qai nanuma lesu na nodratou vakalilii ira. Na nodratou vakalilii koya o ira na cauravou. Sa bula na sere, qo na sere levu ga. Tamaqu dina na Kalou. Au sa tamata ca. Da qai dau rai ga i muri, sa lave tu na ligana na marama qo. Sa speaking tongue. Sa vaka e dui vosavosa. Lako yani so mokuta na iri na ligana. Sega, o koya lako ga. Au sa raica e rua na Siga Tabu era tuberi koya i tuba. Ra qai veidredrevaki. Few years later, sega ni dua vei ira na cauravou a se bula tiko ni. Few years later, oti e tolu ga va na yabaki. Sega tale ni dua vei ira e bula tiko. Dua na Epeli vakacabo isoro tiko na nona valenilotu. Emeni. Emeni. Kua ni vakatara me beci iko na Kalou. Ni ko qaravi Kalou me rawa tu ga. Lako na supermarket, vakayagataka na noti dromodromo kei na noti senikavika. Iko kila na lotu na senikavika? Ena $50 note colour. Emeni. Lako mai lotu qai kauta tu ga mai dua na saqa moli. Do you think God wants your money? No. You're giving for you, not for God. Not for the church. Au wasea tiko vei iratou mai Kadavu na ACCF, All Christian Churches in Fiji. Talatala kece era tiko i kea. Vei Penitiko, au tukuna, vakavulica vakavinaka vei ira i Kadavu na nomudou isoqosoqo lotu na tithe kei na offering, baleta oqo na ka e basuka na ilati ni dravudravua kei na leqa. Dua na dina levu e vinakata tu ko vuravura me sogota. Baleta au kilai ira na Isireli era dau tithe. Matanitu mijimiji ko vuravura e rai tu vei koya. Macawa ga sa oti au raica tiko ina news. Via vakaduria ko Iran e dua na nona base mai Syria. Lako tu ga ni o koya vakawabokotaka. Ha? Sini dua e cakava tu ya vei Syria, loma i Syria. News na yabaki sa oti, news taki tiko. Emeni. Ratou lako yani o ratou, sa tekivu biu na base mai Iran, mai Syria. Na Golan. Ratou lako yani o ratou vakawabokotaka, bomutaki, yali vakadua. Keitou cakava tale, keitou cakava tale. O cei e vosa tu vaya? Tamata e kila na nona Kalou. Vica na siga sa oti sa vosa na president mai Amerika, sa kaya ko koya, "I declare that Golan Height is now become Israel's territory." Emeni. Na vanua ya e rawati na Yom Kippur, 1978. Qo na ulunivanua ka raica ko Ilaisa. Emeni. Ni ra sa tu kina na qiqi valu ni kai Siria. Me sa valuti ko Isireli. Emeni. Kaya tiko vei keda na iVolatabu, sa samaki tiko e dua na marama ena rumu sara ga ni nona tui mai Siria. Sa vosa tu na tui Siria, lako lai vakawilika na tui na kena karua ni vola ni tui. Kaya vei keda na iVolatabu, sa ra vosa tu o ira na tui Siria kei ira kece na turaga ni valu. Nikua sa na kabai kina ko Isireli. Ia, e laurai tiko ni dua vei kemuni qo e spy tiko. Keitou lako yani i Nabuca, tou moku. Tou lako i ulunivanua na Golan, tou moku. Dua vei kemuni qo e spy tiko, liumuri tiko. Kemuni saka na tui. Io, cava iko? E dua saka na parofita e tiko mai Samaria, na yacana ko Ilaisa. Ni ko vakasolo kakana mada ga na nomu rumu, e tukuni vei koya na ka ko kaya tiko. There is a prophet in Samaria. His name is Elisha. When you speak in your room, God show him every words that you plan. Okay, buki na druadrua, lai vesu mai. Dua na mataka, yadra cake na nona dauveiqaravi o parofita, tatafi tu i tuba. Nona tavoci tiko i tuba, raica ko koya Golan Heights, sa sinai tu mai na mataivalu, qiqi ni valu. Mai vesu ga e dua parofita na yacana ko Ilaisa. A cici mai ko koya, "My lord, my lord, you are going to die today." What happened? "The army, the mighty army of the Syrians, they are coming to get you." Qai kaya ko Ilaisa, "Look at me. There is more with us and with them." Kevaka au na taura na kena vosa dina, logic. Dua, rua. Dua, rua. One, two. One, two. 10,000, 11,000, 12,000. This old man must be mad. Sa va tu ga na dauveiqaravi me kila tu ko koya, sa kaya ni sa leqa ko Ilaisa. Sa qai vuki ko Ilaisa ka kaya, "Noqu Turaga, na noqu Kalou, show my servant who is with me." Noqu Kalou, ni vakaraitaka mada na noqu tamata o cei sa tu vata kei au. Eda kudra na kai Siria, qai bini tu kina na mataivalu bukawaqa. Just story. Na ka au tukuna tiko kina, soli tithe me na veimaroroi na Kalou. Soli tithe me veituberi na Kalou. Soli tithe me cakacaka mana na Kalou. It's not for the church. It's for your own good. So era dau kaya, na tithe qori lewe ni talatala, sega. Na tithe qori e lai nona na lotu. Rawa ni o dina, caka kina veivakalotutaki. Ia na tithe is a formula for God to bless you. God will just not bless anybody. There is a formula. E dua na recipe e tiko. If not, he could have blessed the Israels in Egypt. Na formula sa qai tukuna o koya, dou lako tani. Lako tani mai keri, au na qai bless-taki kemudou. Kakana ena veimataka, na wai ena drodro mai na vatu, ena tubu nomudou ivava vata kei na yavamudou. Na kemudou meca taucoko era na bale yasa ni matau, era na bale yasa ni mawi. So there is a recipe, there is a formula. E tiko e dua na ituvatuva sa qai dau bless-taki keda kina na Kalou. It's not a preaching, but I just need to pull it to you. Lesu tale vei Epeli, vei Epeli kei Keni. Emeni. Vuki sara vei koya toka yasamu. Sa totoka na basogana ya. E baci dua tale na basogana oqo. Sa totoka kece ga na veibasogana kece ga. Na vosa ni Kalou e sega ni dua na basogana e ca. Emeni. Malai na co, mira sara na kena sena, ia na vosa ni noda Kalou sa tudei tu ga ka tawamudu. A rauta me kaya ko Jisu, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. You need the bread, you need the dalo, you need the egg, you need the noodles, you need the food. E tukuna o koya, ia e bula na tamata ena vosa kece ga sa lutu mai na gusu i Jiova. So the real life comes from the word. The bread just take you from day to day, just looking after your physical needs. But the word of God look after your spiritual and look after your emotional and look after your mental. Emeni. Kaya na iVola Tabu, lako tu ga mai ko Keni, dreta ga mai so a qara ni dila. Sa bera tu ni matua. Baleta, talatala, ko kila vakacava? Kaya na iVola Tabu, sa kauta mai e so. E so. Veidreyaki na ga mai a meca ka sa tu rawa tu. Sega ni via raica na vou, o na katia tu a beka, o na cula tu a namu. Rawa, taidre ga tu taudonu. Taidre ga mai lotu. Ia na quality e sega bau. Qai rai mai na Kalou, qai, sa dua na ka o iko veibeci. Kua ni vakatara me beci iko na Kalou. Mai tale qase, tomana mai na vanua ya sa tagi mai na qele. Ia oqo, ko sa qai cudruvi ena vanua oqo. Ko sa na cudruvi. Sega ni cudruvi iko e dua na turaga. Sega ni cudruvi iko e dua na itaukei ni qele. E cudruvi iko o koya e bulia na lomalagi kei vuravura. So na gauna mai na koro ni ra sa dau vosa ni yalayala kura noda pu, noda tua. Lako, ko sa dua gone ni viavialevu. Lako sara ki na dua vanua au taukelea kina. Lako. Dau vakatu ya na vosa ni yalayala. Io, ko lako ga mai Namuka, ko taukele mai na qase, a sega ni kilai mai Namuka. Ko tuba ga ki Moce, ko lako i Kabara, ko lako i Komo, lako sobu i Fulaga, lako i Ogea. Lako sara ki dua vanua au taukele kina. Koya oqo, o koya e kilai na veiyasana kece ga. Ko lako mada ga ki na vula, se ko lako ki na matanisiga. Ko via soko sara ki na Mars se na Pluto. Na iotioti ni planet. Every stars are there because of the order of his voice. Emeni. Emeni. Mai tale qase, ripitaka tale mada, qai tu vakamalua. Ia oqo, ko sa qai cudruvi ena vanua oqo. O koya sa gunuva na dra ni tacimu, ko sa vakamatea. Haleluya. Qele kece. Qele mai Niusiladi e tautauvata kei na qele e Viti. Every earth are the same particles. Ni sa lutu ki na qele na dra ni tacimu, vanua kece tiko kina the earth. Vanua kece tiko kina vanua mamaca. Delana mai Serua kei Namosi, se na delana mai Cakaudrove. Tekivu mai Karoko, Napuka, takoso ki Natewa Bay. Every earth will turn against you and make sure nothing good will come towards you. Levu na gauna da vosa tu ga vakaveitalia, levu na gauna da qaravi Kalou tu ga vakaca. Baleta ni da sega ni kila na vosa ni Kalou. Emeni. Au vakasamataka mai na koro ni lako mai e dua tamata ni Kalou, vakatawa, keimami sega ni vakaitalatala, gauna ya vakatawa. Soli sara ga dua tiki ni qele, qo me kua tale ni, na niu, na tapioke, na kumala, kua tale ni dua e taura, sa soli kece me kenia, me ikanakana ni ivakatawa. That's how our people honor. Emeni. Kua ni ko qoli talatala, kua ni ko qoli na ivakatawa, kua ni ko qoli tuirara. Kua vakadua ni ko lako e tui. Neimami itavi. Amen. Because they want to honor God. They are the vessel of God into the village. Cava e yaco? Kumala lelevu. Tapioka e sega ni caka rawa, mataiva me qai cavuta ki cake. Emeni. Au dau talanoataka. Sa leqa wai. Qiri a lali, lotu ni lagi ni mataka. Eratou na kila ko ratou na talatala ratou tiko mai Namuka. Dau kacikacivaki. Ni sa tiko saka na turaga kei na marama. Na ka me vakarogotaki ena kayavi nikua. A lotu ni lagi ni mataka. Ena tekivu tiko na 6 na kaloko na kayavi. Sa vakarautaki tu mai na sere, na veitokatoka, ena veimataqali. Dua saka tale, me kakua ni dua e bera. How they honor God. Qiri na laini lotu na 5, dua na veimama ni 5, 6 na kaloko tekivu na lotu. Se dau lako tu ga na lotu sa curubi na wai. Sinai na beseni, sinai na simede ni koro, sinai na simede yadudua. Me sinai taucoko, sinai seta papa se pa. Sa qai off na tap mai lomalagi. Yaco mai na gauna ni leqa na wai, Namuka Suva, Namuka Suva, ova. Na cava, cava na, Namuka, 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 Namuka Suva, Namuka Suva. Ia Suva Namuka, Suva Namuka, ova. A leqa tiko a wai, lako mai a dui yabaki kei na rogo voka, me kau mai a wai, keimami sa leqa. A tiko e rua macawa. Hey! Ena leqa na wai, ena leqa na kakana. Keda na vakararavi tu kina, hands out from the government, because there is no God. Amen. Ni caka na qoli, e sega ni caka rawa. Kana puaka, kana koli. Boi sisiva ga, me keli tale, me keli tale na qara, me biu kina na ika sa rui levu. Ko sega, sa caka na qoli na bogi. Au kaya tiko mai Kadavu. A levu na laba. Moce tu a ika. Pu. Kedru tu. Kedru tu a balagi. Pu. Dua ika tiko vei keitou, via vaka tu a nuqa. E yacana na mulu. Era lako tu in, era lako, e vaka, lako tu na qelena. Rawa ni 300, 400, 1000. Mera moce tu. Dua ga moto era ni vana e jini, vanua ga e ciciva na moto. Laba levu. Cava sa yaco kina na laba? A cava sa yaco kina na laba? Nanuma na yalo, dua tu ga na yalo qai veisau vakalima. Vuvu, lomaca, cudrucudru, veivala, laba vala. Emeni. Ko ni vakatara. Ni ko dabe tiko nikua, ni ko sa vakacabo isoro. Do your best. Vakauasivi keda na italatala da tiko nikua. Ni sa soli vei iko dua na worship center. Do your best. Iko na sega ni tarogi na section ni ko a cakacaka kina matanitu. Na sega ni tarogi na department ni ko a cakacaka kina matanitu. Ena tarogi vei iko na sipi. I vei na luve ni sipi mata vinaka koya? Ni ko cakacaka tiko vakaitalatala na New Methodist, nanuma tiko. Nomu cakacaka e kilai tiko mai lomalagi. Make sure three families, four families, 100 families, it's immaterial. God trusted you. God trusted you. So e biuta sara tu ga na worship center, lako. Lako, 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 lako. Tavutu, lesu mai. Emeni. Nikua cakava dua na digidigi. Nanuma nomu vakacabo isoro. Emeni. Emeni. Ia, wilika tale mada mai na cudru, mai na qele. Qai wilika toso vakamalua. A sa kaya ko koya, a cava ko sa kitaka? A dra ni tacimu sa tagi mai vei au na qele. Ia oqo, ko sa qai cudruvi ena vanua oqo. O koya sa gunuva na dra ni tacimu, ko sa vakamatea. Ni ko sa wereca na vanua, ena sega ni tiko bulabula me vua vei iko. A ka kece sara ko cakava, drava. Ko lai taukei ni taxi, ko lai taukei ni sitoa. Cava kece ko cakava. Ni sa cudruvi iko na Kalou, se sa beci iko na Kalou, everything you touch will not flourish. Emeni. Emeni. Dou vakarorogo tiko vei au nikua, ko vakila ni nomu na message. Emeni. Baleta na yalo vakadomobula sa vakacabo isoro tiko, tiko vaqo ko Epeli, vakacabo isoro tiko. Qai kaya tiko vei keda na iVolatabu. Sa vosa na Kalou vei koya. Ke ko a vakacabo isoro vakavinaka, ko na cudruvi beka? Sega. Levu na tamata lotu nikua wili kina na New Methodist. Iko vakataratara sara tu ga na ka qori. Change your attitude today. Keirau na neirau lomana na Kalou e sega ni rawa ni vakamacalataki. Our love for God. Ka ga na yaco qo, keirau sa na vuki kaseti ga. Because how much we love God. We couldn't care less anyway. Nothing really affect us. Emeni. Neirau lomana na Kalou, keirau biuta tu yani neirau cakacaka. Emeni. Sega ni cakacaka wale. Cakacaka, cakacaka. Emeni. Responsibility, accountability. The planning. Na ka kece sara e tuvatuva se vakatarailagotaki kina. Na kabani keirau a cakacaka kina. Neirau lomana tu na Kalou. Sega ni affect-taka vakadua neirau cakacaka. Neirau cakacaka, sega vakadua ni affect-taka na neitou vakaitavi. Gauna oqo, Radini sa qai sega tu ni vakaitavi na open air. So na gauna ni suka mai, mai tuku ni yalo. Mataka kadua, lesu tale. Keu tiko mai Savusavu, ratou vuka yani vakaveitamani. O Fiera ni lako sara mai Niusiladi. Anything for God, anything and everything. Emeni. Qai talanoa tiko na liuliu ni yavusa mai Namalata. Nona remind-taki au tiko o koya na nona lako yani Savusavu. A kauta yani o koya eso na youth. Era sega ni New Methodist, ia so vei ira sa toso tiko. Qai tukuna o koya, e tolu na ka au raica mai Savusavu, se bera ni veisau, sa talatala tiko ni All Nation na gauna oqo. Kaya o koya, qase levu, sega ni yali vei au na 2005. Mai Savusavu, tolu na ka e yaco. Kama na one quarter ni tauni. Mate e rua na bulumakau me kana kina na youth e le 500. Sa sega na kakana. Kei na neimami veitauri liga na yakavi ni Lotulevu e masulaki me yali na cagilaba. Sa red alert ko Savusavu. Ni sa red alert ga ko Labasa, o Savusavu tale ga sa dodonu me red alert. Wawa tu me 2 na aua, 3 na aua. Sega ni yaco mai na cagilaba i Labasa. E sega ni kilai e waicala vakaicava na cagilaba. Qai remind-taka tiko o koya. Au tukuna au sa mai qase toka qo. Haleluya. Sega ni yali vei au na tolu na ka ka yaco mai Savusavu. Ena nodra matai ni youth rally mai Vanua Levu na NCF. Ni ko vakacabo isoro vakavinaka, na Kalou ena favour-taki iko. Ni ko sa vakacabo isoro vakaca. E turaga kei na marama, ko ni taura rawa, ke bale mo solia na ka vinaka kece, sega. E sega ni vaka tiko ya na vosa. Na ivunau e vaka tiko oqo. Qaravi Kalou ni ko nakita mo qaravi Kalou. Ko ni caka tu ga me rawa. Ko iko rawa ni vakila tiko nomu qaravi Kalou e lutu. Emeni. So vei kedatou na italatala, o lako tara mai na worship center se na zone. Ka bau 60, 100. Gauna ko tara kina e lutu sara. Emeni. Sega ni kauwaitaka tu na nodra bula na ivavakoso. Ya na vakacabo isoro ko e tukuni tiko. Kauta mai ko Keni, ulumatua kei na tikina vinaka. Kena vosa vakaivolatabu, the fat part. Na tikina uro. Au a kaya tiko na keres, ena macawa sa oti eke, au a kaya tiko kina. Rawa ni ko kauta mai na ulumatua, ia e sabe tu e yavana. Rawa ni ko kauta mai ulumatua, e baca tu. Rawa ni ko kauta mai na ulumatua, e cripple. Kaya na iVolatabu, o Epeli sa kauta mai na ulumatua kei na tikina e uro. He was so determined to worship God to the best of his ability. Iko vinakata me golevi iko na Kalou? Au sa vosa oti kina. Au dokai ira era sa dokai au. Au vosa tiko oqo. Au na beci ira. Nomu cakacaka lailai qori, ko cakava tu me ulubale mo kua ni qaravi Kalou kina. Au rogoca tiko na tukuni yalo nei talatala qase Manasa Kikau. E leave one week without pay. Vica? One week without pay. Me lako ga na kaulotu i Kadavu. Isn't that honoring God? Iko rawa ni vakayagataka nomu cakacaka qori mo ulubale tu kina. Lako ga mai na itavi, bale. Lako tale mai dua na itavi, bale. Ka yaco tu kina na ulubale. Sega ni rawa ni face-taka every directives, every challenges. Every instruction that come your way, a bale toka na ulumu. Ulumu e bale tiko nikua. Nanuma na italanoa kei Keni. Mai, wilika mai vakaoti talatala qase. Tevuta mai na qele, tagi mai na qele, qai wilika yani. Au na qai kaya me cegu. A sa kaya ko koya, a cava ko sa kitaka? A dra ni tacimu sa tagi mai vei au na qele. Ia oqo, ko sa qai cudruvi ena vanua oqo. O koya sa gunuva na dra ni tacimu, ko sa vakamatea. Ni ko sa wereca na vanua, ena sega ni tiko bulabula me vua vei iko. Ko na dau veidroyaki. Ko na dau veidroyaki. You run from places to places to places. Kua ni vakatara me beci iko na Kalou. Lako yani Nadi, tu mai Nadi. Lako i Lautoka. Au se qai lako sara mai Lautoka. Da qai lako yani Savusavu. Au a voki tale tu mai Savusavu. Ko na veidroyaki tiko baleta e sega ni dua na ka ena favour-taki iko. Baleta na cava? Nanuma tiko. Kua ni vakatara me beci iko na Kalou. Sega ni tamata me dau vosa qai lasu. Wilika tale mai na qele. Na tagi mai na qele. Se ko sa wereca na qele, se ko wereca na qele. Mai. Ni ko sa wereca na vanua, ena sega ni tiko bulabula me vua vei iko. Ka kece ga ko tea mate. Ko lai qoli tuba ika. Ko lai cakacaka vuki sake. Balavu nomu cakacaka sega ni promote. Rogoca tiko, rogoca tiko. Ni ko vakaluveni o ratou na gone, curu i valeniveivesu, bukete sala. Iko na semata o ira qo era dau kaseta tu na ka ni Kalou. Emeni. Mai talatala qase. Ni ko sa wereca na vanua, ena sega ni tiko bulabula me vua vei iko. Ko na dau veidroyaki, ka tiko sese e vuravura. Mai. A sa kaya vei Jiova ko Keni, a isau ni noqu ivalavala ca sa levu. Sa levu sara, au sa sega ni vosota rawa. Qori. Qai lai tagi mai ke, every altar you come here. Every prayer person and prayer warriors you run to them. Check-taka nomu sacrifice. People like me, people that pray for people, people like Radini or any other denomination, we are not God. We are only vessel of God. Ke sa kaya tiko mai o koya na Kalou, ko qori sa sega ni rawa tu ga. Droga ga kina domoqu. Sa rui warning kaukauwa. Kaya ko koya vei Ilai, Ilai, au na vakarokorokotaki ira era sa vakarokorokotaki au. Ia ko ira sa beci au, au na beci ira tale ga. Iko tiko nikua, ke dua na ka, dua ga na ka mo ciciva mai nikua. Kerea vua na Kalou na nomu vakacabo isoro me vinaka. Ke ko tiko nikua ko sega ni New Methodist, ko sa vakamumuri tu mai, lade mai. Varogo tiko mai na Facebook, se na sega ni rawa ni varogo tu ga na Facebook, lade mai. Facebook e vinaka, ia, vinaka tu ga vica na vula, kua ni balavu. Emeni. Varogo mai na television. O, tala sa totoka. Keimami kece Kadavu, keimami sa varogo tu ga ena walesi, ena mai television. Usi na 8 to 9 na mataka. Power in the word. O, keimami sa maleka. Io, me kakua ni vakabalavu nomu maleka tiko. Lade mai. Me maleka. Ke dua na ka ko ciciva mai nikua, kerea vua na Kalou me vinaka na nomu vakacabo isoro. Matasere mai. Ko lakova mai. Ke dua na ka ko ciciva mai, Turaga. Noqu vakacabo isoro me vinaka. Au na sureti keitou na italatala, keitou na veimasulaki nikua. Au na kerea mo dou na vosota, dou sa na laini ga i ke. Kemudou sa na cakava ruarua tu ga, vakacacabo wawa tu na veimasulaki. Dou sa laini ga mai. Haleluya. Kerea vua na Kalou. Dau yaraneke tiko. Dau yaraneketaka tu nomu cell group. Sega beka ni dau tiko vakalevu ena nomudou worship center. Levu na ka dau vakacabora, sega ni cakava vakavinaka. Dou vakararama ga talatala qase. Solia ga e 2, 3 miniti dou sa vuki sara yani, dou veiwawa tiko. Haleluya. Solia ga na gauna qo mo dou vakararama kina. Haleluya. Ke ko tiko mai muri mai, saga ruarua. Mai nikua keda na veimasulaki kina. Dua na ilumu ena bogi ni siga nikua. Dua na ilumu vou me lako nikua. Na ilumu ni qaravi Kalou. Haleluya. Soli tiko vei keda e 2, 3 na miniti. Lako sara mai liu. Lako sara mai liu, dakuna na italatala qase. Keimami na via veiqaravi vata kei kemuni e liu. Bera ni na kau vakatikitiki. Bera ni da na qai masulaki tiko. Vei keda eda tiko na icabocabo ni soro ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Tagica mada ga na Kalou vinaka qo. Levu na gauna luluqa na nodaru qaravi Kalou. Daru cakava toka me rawa. Sautu ga ni taro na nodaru vakacabo soro. Kerea vua na Kalou bogi nikua. Vakarau ni lako curumi tale yani e dua na vula vou ni veiqaravi, na vula o Epereli. Me sa duatani na nodaru cabocabo ni soro. Me icabocabo ni soro marautaka, taleitaka, goleva na Kalou. Haleluya, Jisu. Veisureti tale vakadua vei keda na yalo vou. Lako mai, tukuna tau na italatala qase. Keda na dau ni veiqaravi. Keda e dua. Sa qai tiko vakadua mata vou. Kilai tani na New Methodist Christian Fellowship ena veiqaravi. Vunilagi levu na yalo me lesu mai na Kalou. Winning souls to Jesus at any cost. Haleluya. Jisu. Haleluya. Jisu. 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 Vakamalua vei keda na ivakatagi. Sega ni dua vei keda taucoko, eda tamata ivalavala ca. Nobody is perfect. But we are here serving a perfect God. Eda na kerea vua me na ciqomi keda ena bogi nikua. Na loma ni noda tao, tavutu, talaidredre, cabocabo ni soro, isau ni taro. Vakarau dua noda masu ni veivutuni. Vakarau vakadadamuri au. Sega ni balavu. Vanua o duri kina, vakarautaka na mata ni yalomu. Baleta e kaya vei kedaru na vosa ni Kalou, kedaru na vinakata me golevi kedaru na Kalou, e yalataka na Kalou. Koya ga qo au sa goleva. Tamata yalomalumalumu, qo na noda vanua na tamata yalomalumalumu. Tamata yaloramusu. Lako vei keda na vosa ni Kalou, eda qai rerevaka. Eda qai lomana, eda lako cake mai kina. Daru na vinakata me golevi kedaru na Kalou, dua na nodaru masu ni veivutuni ena bogi vinaka nikua. Vakarau vakadadamuri au. Turaga Jisu. Cavuta mai cake, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vakadodonu vei au ena bogi vinaka nikua. Au sega ni taucoko. Vuqa na gauna au cakava ga me rawa na noqu icabocabo ni soro. Ni vosoti au na noqu Kalou. Ni tauri au matua. Tauri au dei. Ni tauri au vakaukauwa. Ni sirisavai au na nomuni dra savasava. Mo ni sa noqu Kalou. Mo ni sa noqu Tui. Mo ni sa noqu Turaga. Vakaomaomataka vakalevu na Kalou. Vei keda na yalo vou, vei kedatou na italatala qase tou vuki yani. Ke so na yalo vou tiko na keda serau. Da masulaka mada ga na nodra bula. Keda na dau ni veiqaravi, da veivuke vei ira na italatala qase. Mera na qaravi liu na yalo vou. Mera ni na kau yani vakatikitiki. Mera ni na qai vakayagataki na nodratou bula na italatala qase. Me ratou na veiqaravi, me ratou na veimasulaki vei keda. Eda tiko na icabocabo ni soro ena yakavi vinaka nikua. Haleluya, Jisu. Sa oti ga era na yalo vou vei keda na dau ni veiqaravi. Mera kau sara yani na vanua mera lai qaravi kina na New Souls. Vei kedatou na italatala qase. Haleluya. Da tiko qo meda dau ni veiqaravi. Mera na masulaki na lewe ni soqosoqo lotu era tiko na iserau ni Kalou. So era tiko qo era tawa tamutu. Kavoro ni bula, matavuvale sa mai kasere. Leqa vakailavo, tauvimate vakayago, kenisa, mate ni sui, tubu ni dra. Da veiqaravi, da veimasulaki ena yakavi vinaka nikua. Mera na qai biuta tiko na ulutaga me na masulaki vei keda. Mera na qai dua tiko na noda masu. Mera ni cava tiko vei keda na bogi vinaka nikua. Haleluya. Keitou sa lako sivi tiko na tamata ni Kalou, iko sa bera ni masulaki. Iko na gone masulaki, laveta na ligamu. Me ratou rawa ni raici iko na italatala qase. Me ratou rawa ni yacovi iko yani ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Jisu. Ni da tiko na iserau ni Kalou. Keda vinakata meda tadola vei keda o lomalagi. All of us want to operate in the open heaven. E sega ni tiko na iVola Tabu. E nodra vosa matua ga na noda qase. Ai dola kei lomalagi na masumasu. Baleta na cava? Kaya vei kedaru na Karua ni Veigauna 7:13. Kena sogoti lomalagi me kua ni taucoko. Kalou e qaravi tiko na bogi nikua, e rawa ni dolavi lomalagi. E lewa na draki. Sa vakatala na vodre me kena dela ni vanua. O koya lewa na kakana, o koya lewa na ka me vakalewe, o koya lewa na vuata, o koya lewa na ika mai tapa. Kena sogo, kena vakatala tale ga na mate levu me tauvi ira na noqu tamata. Mate ni uto, tubu ni dra, mate ni suka. Mila, mila, mate ni gacagaca. Koya lewa. Ia, veivakadeitaki vei kedaru na Karua ni Veigauna 7:14. Ia, kena vakamalumalumutaki ira na noqu tamata sa vakacacani na yacaqu. If my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn away from their wicked ways, then I will hear their prayer from heaven. I will wash away their sins. I will heal their land. Ena duri tu ga ni da via vakabulai. Kena vakamalumalumutaki ira na noqu tamata sa vakacacani na yacaqu. Ka masu, ka vuki mai vei au, ka vuki tale mai na nodra ivalavala. Au na qai rogoca na nodra masu mai lomalagi. Au na qai bokoca na nodra ivalavala ca. Au na qai vakabula na nodra vanua. Ena duri tu ga na vakabauta ni da via bula. Sa lako oti vei keda na vosa ni Kalou. Kedaru na vinakata me rokovi kedaru na Kalou. Ia daru na rokovi koya. Ia kedaru sa beci koya. Daru qaravi Kalou ga me isauri taro, qaravi Kalou vakacava? Dabedabe ni soro, sega ni taleitaka na Kalou. Ena beci kedaru tale ga. Na vakavinavinaka, na vosa taudonu. Fresh manna from heaven. Baleta kedaru e levu na gauna daru sa cakava ga me rawa na nodaru icabocabo ni soro. Daru sa qaravi Kalou ga ena gauna ga daru vinakata kina. We are here, we do not want to please man, but we are here, we would like to please our Heavenly Father. Caka tiko vei keda na veimasulaki. Keitou sa lako sivi tiko na tamata ni Kalou. Laveta mai na ligamu me ratou rawa ni yacovi iko yani. Haleluya. Jisu. Vei keda na sa masulaki oti. Vakabauta tiko ni dina tiko na Jeremaia 33:3. Dou tagi mai vei au, au na qai rogo yani vei kemudou. Au na qai vakatakila vei kemudou na ka levu ka dredre ni kilai, dou sa sega ni kila. Tagica tiko na Kalou qo. Cry unto me, and I will hear unto you, and I will show you great and marvelous things you know nothing. goneyalewa. Iko torovi tiko na dredre i koronivuli. Iko beka vinakata tiko na cakacaka vinaka. Tiko beka ena koronivuli muri cake, university. Caka tiko beka na diploma. Caka tiko na degree. Sa cakava sara tiko na nomu masters. Tagica tiko na Kalou vinaka qo. Baleta na vuku. Sega beka ni yacova na vuku e soli vei Solomoni na tui. Dua na vakabauta. One small fraction. E dua ga na tikina lailai na vuku ya. Na sobuta na nodaru bula ena vuku. Haleluya. Jisu. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Ciqoma tiko na ilumu vakalomalagi. Ni na tekivu na vula o Epereli. Sa vinaka cake tale na nodaru ivakasama isoro. Daru sa na dau mamakutu. Daru sa na cakava vinaka na itavi me na vakarokorokotaki kina na Kalou. Na items, na lagasere, na while waiting for your dinner. Daru gadreva, daru toso yani. While waiting for your shopping, while waiting for your lunch. Vukuvuku. Taledi tiko vei keda. Me rokovi, me vosa vinakataki tiko. Haleluya. E sa oti na tabaka na cabo. Eda sa masulaki oti. Tamani eratou mai na praise and worship team. Me daru sere masu vua na Kalou ena bogi vinaka nikua. Haleluya, na ilumu talei. O, sa dina. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Levu me cake, kena iotioti vei keda. Eda sere masu vua na Kalou. Sa dina. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya, Jisu. Vakamalua vei keda na vatagi. Vakaobuobutaka vakalevu na Kalou. Vinaka sara vakalevu Turaga na bogi vinaka nikua. Mai cava tiko vei keimami, keimami rokovi kemuni, keimami marautaki kemuni. Vei keimami na tu mai kea na mataka. Keimami vakadinadinataka tiko na nona ka e tusanaka na nomuni tamata. Dua na siga, dua ga na siga na nomuni lomanibai. E vinaka vakavuqa mai na 1000 na siga na sara tani. Keimami ciqoma Turaga. Bible study. Keimami ciqoma Turaga na neimami vunauci vakaukauwa. Ni dina vei keimami na karua ni Timoci 3:16. Ni kemuni sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me vakavuvuli. Vunauca na ca. Ia kina na veivakadodonutaki. Ia kina na vakavuvuli ena ka dodonu. Vakarautaki tu Turaga na neimami bula ena veika vinaka. Me keimami dau ni veiqaravi vinaka ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Ena yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca i Jisu Karisito. Keimami ciqoma tiko na isau ni masu ena veiulutaga ni masu keimami vakacabora ena icabocabo ni soro. Vinaka vakalevu na prosperity. Vinaka vakalevu na vuavuai. Vinaka vakalevu Turaga ni lako curumia tale yani e dua na vula ni veiqaravi na vula. Sa na talave cake tale na neimami icabocabo ni soro. Mo ni na raici keimami mai kina na neimami Kalou. Mo ni na taleitaka ka boi vinaka vei kemuni, ka keimami dau vakacabora ena veigauna ni neimami sokalou. Vinaka vakalevu Turaga, o kei ra duri tu na tauvimate vakayago se standing in the gap, vakatasona vei keimami tiko valenibula, so ra tauvimate mai vale. Keimami ciqoma tiko na nomuni healing ena yaca i Jisu ena bogi vinaka nikua. Turaga, na leqa vakailavo, kemuni Turaga ni na veisautaka. Katuba e sogota na tamata, kemuni na dolava. Ia keimami duri na vakabauta ni katuba o kemuni na sogota, sega ni dua na tamata ena dolava rawa. Ia keimami vakabauta ena tadola na veikatuba e sogota na tamata ena yaca i Jisu ena bogi vinaka nikua. Turaga, so beka era duri tu ena mavoa, kavoro ni matavuvale, sa vakanadaku beka o na, se sa nakinaki tiko o ta me sa na biubiu. Turaga, keitou masu, kemuni ena vakabauta. Ia kemuni Turaga ni na veivakaduavatataki tale. You're a God of restoration. Ni na vakayaco ka Turaga ena bogi vinaka nikua. Vei ira na isolisoli, ira tiko na kindergarten, vakavakarau na kalasi dua, ira na kalasi dua ki na kalasi walu, me ra na vuavuai ni ra vakavakarau yani na secondary school. Ira tiko na form seven, ra vakavakarau yani na tertiary institution. Ira na sa tiko Turaga na vei universities, Caka diploma, caka degree, caka masters. Era na duatani na Kalou. Ni keimami mai qarava tiko o koya solia na vuku, ko solia na saulagilagi. Vakadeitaka vei keimami Turaga na New Methodist Christian Fellowship. Vei keimami na tiko ga na icabocabo ni soro na yakavi nikua. Era sema tiko mai na Facebook kei na live stream. Io, keimami na uluna. Keimami sega vakadua. E tu so Turaga ratou vosa minimini, tu so ratou caka sausau, so ratou tu na icabocabo ni soro makawa, na soro makawa na meke bula, tu so na Kalou era via veiqati, loma ca, era via veivuvutaki. Mera sa nullify-taki ena yaca i Jisu. Ena bogi vinaka nikua. Ni keimami na vakanadaku i ke. Keimami na ciqoma tiko Turaga na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veiliutaki, na bula ni qase levu, ena vuli Vola Tabu, kei na nomuni vunau. Vinaka vakalevu na bula ni qase levu, kei na tuvani tu vakamaqosa Turaga. Ituvatuva ena New Methodist Christian Fellowship. Vinaka vakalevu na matavuvale. Vinaka vakalevu ira na talatala qase na veizone ra veiliutaki kina. Talatala na vei worship centers. Vinaka vakalevu Turaga na qase ni lotu, na nau, na youth, na Sunday school. Preaching Point cell group. Turaga, ni na cava Turaga na yabaki qo, ena rawa vinaka na blueprint. Ena keimami na sotavi ena global. Ni keimami vakavakarau tale yani e dua na vula vou, dua na yabaki vou ni veiqaravi. Ena vula vou, ena ivola ni bula ni New Methodist Christian Fellowship. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veiqaravi. Vei ira na securities. Vinaka vakalevu Turaga na bula na mission boys, kei na liga ni veiqaravi. Ena caka vakalaca kei na luvatani tale ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na nodratou bula na program ro. Vinaka vakalevu Turaga na nodratou bula na Livai, taledi, lagasere. Vinaka vakalevu vei iratou na qarava tiko na veitaba na media. O ratou na qarava tiko na livaliva. Vinaka vakalevu Turaga o ratou na mai tukuni yalo kei na items. Turaga, keimami bolei me talava cake tale me keimami cabocabo ni soro vinaka mo ni na taleitaka. Vinaka vakalevu Turaga na Suva City Council kei na vakadonui tu na vanua vinaka oqo. Vinaka vakalevu vei iratou na tabana ni livaliva na kena vakananui tu mai na livaliva. A rawa ni keimami mai veiwasei tiko ena rarama ka vaka kina Turaga na kena vakarautaki tu na speakers. Turaga, keimami sega ni taucoko. Vuqa na gauna keimami lomalomarua, daku, keimami murimuri lomai keimami. Vosoti keimami na neimami Kalou. Sirisavai keimami nomuni dra savasava. Tauri keimami matua, tauri keimami dei, tauri keimami vakaukauwa. Vakarokorokotaki kemuni na bogi nikua. Jisu na iVakabula. Vakaomaomataka vakalevu na Kalou. Me vaka ga na kena ivakarau. Sa daru mai kana oti na magiti vakalomalagi, e dodonu ga me da dau vakavinavinaka. Ke iko tale ga o calata na soli, se iko veiteitei na loma ni bale ni Kalou, soli tale tu qo vei keda na dua na opportunity, baleta na soli ka e tiki tale ga ni sokalou. Cabocabo ni sokalou. Dua vei keda na sere vakavinavinaka. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou. Vakatale vei keda na soli. Hallelujah, Jesus. I carry the flavor of God. The seeds of the earth. I'm the salt of the earth. Salt of the earth. Salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor. I carry the flavor of God. The seeds of Praise the Lord. Praise the Lord. I am rich. I am prosperous. I am prosperous. I am blessed. I'm the light of the world. I'm the light of the world. I'm the light of the world. I shine the light of God upon the earth. I shine the light. I shine the light of God upon the earth. I shine the light. I shine the light. Hallelujah. Of God upon the earth. Hallelujah. Vakasausauataka vakalevu na Kalou. Vinaka sara vakalevu na neimami Kalou vinaka, vakarau me keimami na vakasuka. Ni qai veimaroroi. Bula ni veiliutaki, qase levu, radini qase levu kei na kena matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga, ira na italatala qase na zone level, talatala na worship center level. Qase lotu Naunaicu na Sunday school. New Methodist Christian Fellowship, me na maroroi mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, vei ira na gole sara mai vakayawa, ratou mai Serua na mosi. Ni qai veimaroroi na golegole balavu. Vakatale kina ratou mai na Eastern Region, kei keimami na Nasinu, Nakasi, keimami tiko rawa kei na region. Turaga, dua tale na macawa ni veiqaravi ni vakalesi yalo tu matai keimami. Vei ira na veisiko, vei ira na full time, vei ira na cakacaka, me ra tutaki kemuni na vanua ni cakacaka. Ira na luvei keimami na veikoronivuli na Kalou, me ra na cina cacauodreodre tiko. Turaga, keimami tusanaka tiko na keimami na masima tuituina. Ni qai veimaroroi na neimami Kalou. Vinaka tale ga vakalevu na neimami Turaga, ko ira na dodoliga ena soli ka ena bogi nikua. Ni qai veisosomi. Baleta o kemuni Jiova Jaire na Kalou dodonu. Hallelujah. Keimami kena kina na nomuni loloma levu Jiova na Kalou ni voqa. Na loloma i Jisu Karisito na Lami tawa cala na ivola ni valavala. Kei na veivakacegui ni Yalomuni levu na Yalo Tabu. Tiko duki keimami. Kei na vo ni neimami bula, kemuni kila duadua ga eso. Hallelujah. Ia me kakua, kakua sara ga. Amen. Emeni, emeni, emeni. Karua kaila vakamai vakatolu, Jesus, Jesus, Jesus. Me kila o Suva, ni qaravi tiko i ke. O koya na Rosi ni Saroni, na viavia ni Buca, na ikalakala volisiga se rau tu. Rua, tolu. Jesus, Jesus, Jesus. Vakadua tale, rua, tolu. Jesus, Jesus, Jesus. Kena iotioti. Jesus, Jesus, Jesus. Lave sara mai, vakasuka ga vua na Kalou na ka ga e nona, na lagilagi, na cecere, na dokai. Rua, tolu. Holy Spirit, we thank you in Jesus' name. Jesus is Lord. God be the glory forever and ever. Amen. Lulu sara vei koya sa mai so matau ni suka tiko vei keda. Keda liga ni veiqaravi sa da kila ga.